Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onorar muntu kissú hotábattára hoiyum. Aziya 19 tarík, 11 mac, 2024. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Video re saiyóre kissú hálotore buzí faro de yíanot. Ar hoiyare hoiya banaiyóre, fúnoiyare fúnoiya banaiyóre buzíbolla beggúnore kucíc goríbolla toufik do. Te aziya hotá hoiyum de, ziín niki Arkanor zobinor mazé foila cúru óite dóri aziya tokoriban 50 bosór, 60 bosór age lóti ziín niki Ruáingga koumore ekkana, ekkana, ekkana cúru gorí, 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 gorí aij foijjonto zulum gorát asé. Ruáingga koumor bútore. Tóile iínor sombonde kissú hotábattára hoiyum. Yar baade zaiyóre Bangladecór hálotor hotá kissú hotábattára hoiyum. Foila cúrur mazé agottún Arkanor zobinor mazé ziín niki furan kuñur hodin aijjó foijjonto ar zonor bíçar mazé zaiyóre gágguai gágguai roiyé, ítarare kissú hotábattára hoiyum. Aññí ziín niki hotá hoiyum, añára zedún niki fúnoiya así, beggúne fúnoiyóre iínor mazé ki sóiyi adde nasóiyire pec kom gorí nise hoiyum. Sóiyi óile sóiyi hoibá, ar golot óile golot, yían dahái dibá, aññí naras noóiyum. Ziín niki Ruáingga koumor bútore ARSU buli hoiyóre nam diyóre Ruáinggar namor Bangladecór mazé nationality loi thiañ di foicá diyóre Bangladecór mazé nationality loiyóre Bangladecór estaniyo boni roiyé ARSUr namor iínor aññí kissú hotábattára hoiyum. Ki hotá hoiyum de? Ó ARSUr kuñur ókkol, ARSUr báiyain no hoiyum, ARSUr kuñur ókkol. Tuáñrattún háram hálal, zayes nazayes, tuáñrattú forok, foriso asé né? Ek lomborot nái. Ar tuáñrattún endilla imamoti gorí fare de manúic asé né? Sóiyi gorí Kuran hádis buzí fare de endilla manúic asé né? Sóiyi larár moidanor hákiki ókkol zane de endilla manúic ókkol asé né? Tuáñrattún nái. Iín zar bútore e zinis ín táibo, ítara larár moidanor mazé ham gorí faribó. Ar tuáñra aijjó foijjonto e Ruáingga koum eéngorí dóngco ói zargói de, eéngorí dorbodor ói zargói de, toóddua Mogor fokke, Bormar fokke, tuáñra Ruáingga koumoré tíaiyóre hótom goródde, tuáñrattú ki gairot asé náki gairot nái? Tuáñrare tuáñra maf do. Yián só Bangladecór hákikot, yián loiyóre tuáñrare kessú buzái de. Bangladecór mazé e tuáñra Ruáingga hoón no ni, ARSU goródde ítarare hoóidde. Bangladecór APBn fulic kessú asé de, gúckur, ítarare átot loiyóre Ruáingga koumoré hótom goródde, ítarare hoóidde. Bangladecór mazé házar házar asé bála manúic, aññí bála manúicottú hát zur gorí maf sai. Ziín niki obóido asé, iínoré hoiyúm de. Bangladecór manúic beggúnoré etek gorídde noó. Bangladecór hókumotor manúic beggúnoré etek gorídde noó. Bála manúic, bála cíkkoto ziín asé, iínoré añár torfóttu sílet. Toi aññí sílut gorídde háre, bála manúic, bála alem, bála pablik, bála hókumotor focacon ókkolóre. Éçe bútore ehón asól mouzur mazé añára aiyí. Ehón añára Ruáingga koum hondhilla gorí aij foijjonto Moge ottisar gorí gorí, rep gorí gorí, Bangladecór zominor mazé foóñsai der. Tuáñra éçe yó uiththó nodór. Óile doriyat dhufi mori zargói. Noóile e tuáñra yó ítarare doccón ókkol gorór, zulum ókkol gorór. Óine? Endilla gorór. Ehón arekkán bidiyo dekílam, añárar uggúa Bangladecór midiya báiye tuillé ekkán bidiyo dekílam. Samma Arkanor mazé maramari solédde tolla, Moge zaladde tolla. Samma, íin honó kolma foijjé dé musolman noó. Ódode Mog dhum. Taráre hondilla cúndor goríyoré raikkó. Ruáingga hodún ziín niki giyé, 1200 bóli hoódde iín. Úre Lama Ali hodomor éçe, murá bútore sammár górot kiyólla félai aijjé goi dé. Éçe jibi ókkol zaiyóre faára di roiyó dé. Ósikka aibó bóli kiyólla goijjó dé? Mog samma iín ki tuáñrár bóinor nek náki tuáñrár maar nek? Eé? Ítarare ki ítarare hémayot goille tuáñrare jonnot dibó? Náki musolmanoré hémayot goille jonnot dibó dé? Eé? Tuáñra añára Ruáingga koumoré loiyóre eéngorí geem kelódde. Kiyólla goródde iín? Eé? Úre hoçé izu bizu zoñlor bútore sammár górot, sammár farar mazé félai aijjó goi dé. Honó hóbor battiri loi nofaré fán, honó mikká tái no, zai nofaré fán. Endilla zagar mazé félai aijjó goi dé. Háire afsús, keén musolman dec óila diya tuáñra yá? Eé? Aziya samma murung, Mog samma, íin giyé dé duanor muúntu eén cúndor gorí rakí rakí tuáñra hémayot goródde. Eé? Tarár dilor mazé duk nodódde. Tará none añáráre maijjé dé cíyar gorí gorí. Musolmanoré maijjé dé. Háire afsús. Tuáñra Allar hañsé ki juab diba diya? Eé? Íin niki insaniyot? Íin né insaniyot? Insaniyot íinoré hoóde noó. Nizor zatoré, kolma foijjé dé ítararé goillé íinoré hoóde insaniyot. Aziya Ruáingga koumor sogór faní sáiyoré kuallán sai lati mari, lati mari murá bútore golai diyó dé tuáñra. Tuáñrar insaniyot asé bóli hoi faribó? Eé? Kiyólla eçé golai diyó dé? Óde Mog dhumoré háwala goijjó dé? Kolma foijjé dé maa boinaindóre, kolma foijjé dé musolmanor maiyafuaindóre? Óde Mog sammáre háwala goijjó dé? Eé? Ekkaná gorí óile tuáñrattú dil nózole. Dil zoillé né ekkaná gorí óile? Nózole. Kiyá? Íin Ruáingga dé tolla. Óine? Íin Ruáingga dé tolla, tuáñrattú dil nózole. Uin Mog dhum dé tolla, báca alok dé tolla. Ítara gas fuza, bel fuza goré dé tolla. Taráre hémayot gorón, tarattú, tuáñrattú zoruri óiye. Ó arosor kuñir ókkol, tuáñra íinoríkka saáiyoré óile, tuáñrattú zodi gairot tákile, nizor decór, nizor maa boinaindóríkka zodi gairot tákile, tuáñra de decót asó, nesiniti loiyoré, tuáñra ikka óile saáiyoré, ekkaná gorí ibirit hásil goró na. Ó furan kuñir ókkol, ó sur ókkol, tuáñra ikka óile saáiyoré ibirit hásil gorí nofaró, saita bóli faitta falla. Aziya tor maa boinor nan, tor maar nan, tor boinor nan, endilla maiyafuain morotfuain izu bizu zoñlor bútore sammár farar mazé di raikké goi dé. Ikká aái nofaré fán. Ya Mog sammáre kiyólla tarár bukor mazé raikké. Íin sai nofaró. Tuáñra íin saibá hottú? Tuáñrattú de e gairot nái. Ruáingga koumoré hótom gorón asé dé. Óine? Étolla hoóidde, ó Ruáingga baf bái ókkol, zattú maroiya asé, zattú só-sombottí asé maribálla, taré siné dé. Taré siné dé. Aijja añára Ruáingga koumottú endilla sóru saman hom deikké dé tolla, añára mari nozaní bóli tháijje dé tolla. Aijja Bangladecór kissú kissú focácon ókkolor dua forók goríyoré, alok gorí, ínca goríyoré, añárár maa boinaindóre ódode Mok Sammáre háwala goijjé dé. Mok Sammáre háwala goijjé dé. Aziya Mok Sammáre soó, hondhila gorí ijjot gorér. Añára beggún ekkán ói, ek hotá ói. Añára aijjó foijjonto begairot no táki, gairot foida gorí. Añára gairot foida gorí. Añáráre iín ibirot hásil goríbolla gorát de, dahát de. Añára ziín dekír, iín beggún ibirot hásil óibolla bóli añáráre dahát de. Onorá añára no buzír de tolla bóli, buzíbolla añáráre iín dahát de. Kiyá? Añáráttu hán nái, añáráttu souk nái. Añára keéngorí de eçé? Añára Bangladecór maze keéngorí de? Folostinor manúic hoçé zar? Siriyar manúic hoçé zar? Afganistanor manúic hoçé zar? Honomikká no zar. Añára Ruáingga koumottú kiyólla éçe toratori éçe fara goi foredde? Kiyólla fara foredde? Eé? Éçe zaiyóre, íñca goré de decór mazé zaiyóre, kiyólla mora goi foredde? Eé? Ruáingga zodi no gilé, bát háito bát loót faibó né? Eé? No faibó noní? Añára éçe zaiyóre kiyólla morir goi de? Añára zodi decór mazé óto de, morat táile, marat táile, duniyai óto de, modot éçe goríbou decót. Yá añára uitarár hát ógoidde tolla, uitarár moót asóidde tolla, añáráre ki gorédde? Thénge dholedde. Éçe kessú kessú Ruáingga dalal ókkol loiyóre miliyóre añáráre thénge dholedde. Toi añára iín kiyólla no buzídde? Ó baázi ókkol, buzíbolla kucíc gorí na. Iín de kessú kessú hálotor hotá monot uçíle boddac gorí no faribá na obosta. Ekkána meérbani gorí añára zedún niki Ruáingga koum ókkol así, edúne beggúne e iínoré báfiyoré añára ekkánoré aiyí. Añára Bangladecór mazé no mori éçe. Bangladecór kemfor mazé añáráttu éçe zaa no forér. Éçe ziín asé iín beggún aizó goi. Honikóttu ribathesín gorá no foribó. Beggún zar boitta te laçí lo, zar boitta te hátiyar lo, zar boitta te moro. Zetó moribá, etó lomborot zaiba, etó sóore azadi faiba. Nizor Ruáingga koumor bouta loiyóre duñri faribá, firidhom faiba. Etolla hoóide baázi ókkol, añára onorá yó ekkán báfiya aziya. Añárár koumoré óre Mok Sammáre háwala gorí di murá bútor. Mok Sammáre keén cúndor gorí ijjot ókkol goré soógoi sairó dhákottún. Toi ítarattú insáaniyot asé? Ítarattú insáaniyot asé né? Nái. Yíanolla bóli añára iínoré báfi faillé añáráttu ar kessú gorá no foribó. Acá gorí de añár Ruáingga koum ókkol beggúne ekmot óiyoré añára nizor decót moribólla kucíc gorí, ar zonor decót zaiyóre moribólla kucíc no gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré sabskraib, laik, ceyar ókkol gorí.